Hanya hai hati mara kami mungkin mau nong kemana pintu Debromani nok jadi mau kai ko tiba mau tharungi sabul da borok tui hamla kai pemani na ai ko mau kai sabul bai daro hamla kai pemani nadi Oma hai rokai bebang nasubai sebeka Oma hai ke Godres to bahugit lang sabai ka rang rok lang kai khnawa rang busur lang kana Acha rang 6 lakh na Klanya rong ke tibra motha ko khailiya rasniti khailiya pura daga tisi khayo boro apun bagi nang char songo ko yuta songo soti purondina le khaitu ঠিক আছে ইনকা ও যে khlaynya rong sidi sini khlaynya rong ta ang sinia ang to tibra motha khayo mana mumaya ta acha ang to khaima to bisi balo gya kang sa tari February ka jati phai ang pa request khaisu kam rong pulum suka to khansi boro ko ya ko si rai bisa masa songo chinoro aserai bisa ni bungrai si rong bui dekhe ko khayo ga serai le tam khai ke bara aserai ko no khaya aserai ni sian ko kamaza Sing kenaka tiba mo tharo mo hai khlai ka sini tapuk pintu Debromani no kungo o jagani Godres rok bu phai rang rok tlang kai khnawa naidi bebak no bahugit lang thangbai ka 6 lakh taka rang tongmani oro borok raba dok phalai tisai tonmani ma hedo Allah dok khado bebak sebaja